Phai HinKhe Borog, ang tinihanya hai narong ni bagwi ustori katal tubuy phai tong bwkha, Rabi by Naina, Borog Khoroknwini Hamjakma, Uskolo porewi tong phuruni simino, tei Borog khoroknwi jora rogo, khoroknwino jono waisa bwkha buchi laiwi, kaham khaiwi tonglaio, tei Borog khoroknwi, jono waisa bwskangni bagwi, bwkhao wajak imang tongmarokno jono waisa salaio, Borog khoroknwibo ulo kaijagwi Nwng khama pore, bwkha tonglainai, bwkha salainai, tei sini bwsano bwkha kaham khaiwi phurungwi, toroi Lokroi Kolok Kotor swnawi mannai, rokhe haino jono waisa bwkhani kokrok salaio. Aw, phiaba sathai klaio. Borog khoroknwi se puma bwphani uporo se palaijagwi, porewi tongkho, jodi borog khoroknwi aswk se wansokna Kwrwng HinKhe, ulo sini bwsano tamokhe charonai, tamokhe kolok kotor swnawi mannai, rokno wansokma kahai khaiwi no, nije sakni bo bisorni bagwi bo wansokna nangmani. Aw, ani mote kheto no, jerai jorao buma bwpha bai se palaijagwi porewi se tongkho, jodi ulo ani bwsano tamokhe charenai, tamokhe kolok kotor swnawi mannai, wansokma rokno bad rowi, nongni life no tamokhe success swnanai, no se wansokna nangmani, je nong swkango wansokma kahai khaiwi, tamoni HinKhe porewi tongmani jora rogo ba. Aw, phiaba ang no salia, haike swlabai bwrwi puila Hamjakma bo, aswkheno bwkha kobor chalaikha, tamoni HinKhe chirai jorani bwkha bwla, tabok se sikla soknani pur wngwi tongo, sana thangkha HinKhe boyoso no, borok rok kaham bo wngwi thango hamya bo wngwi thango, tei borokni boyoso uloni bagwi bo kaham hamya wansokna rwngyakho, haike jorao swlabo bwrwi bo, aswkheno jono waisa bwkha kobor chawi hamjaklaio, haino srap saphano keboni kebo nugyakhe tongwi manya hinma hai, phiaba kaisa kogono tongo, jerai jorao Hamjakmani, jefru toroi logwi sikla eba sikli sogwi thango, baksa borokni bwkha swlaijagwi thango, tei haino bwrwini bwkha bo trwk swlaijagwi thangkha, tei swlakhe middle class family ni borok, bini thanio buini kahai, aswk rang pwisa rok kwrwi, tei bo bini nogrogo bo aswk rang pwisa rok yapharjakya, haike jorao, je borok bai baksa chalai tongnai rokni buma bwpha khe, rang pwisa gwnang wngma bai, haino bike khikrokgo bwrwi garowi rok beraiwi tongbaibo, tei swlabo borokno nugwi, bo aswkheno khabaijakgo, ani ma babu bo, bwkha rang pwisa gwnang borok wngmani HinKhe, ani kwpalo bo swijak tongkhamung, rokhe swla, bini chalai rokno nugwi, haino waisa usukhe wansokma rok phaijago, tei swlani Hamjakma bwrwi bo, rokhe bike gasawi beraina rok, belai kheno muchungjakgo, phiaba swla rang pwisa kwrwini bagwi, bike rok paiwi manya, haike rokhe no, trwk borok khoroknwini Hamjakma bo, hakchalaina chengkha, bwrwi bini swlano haino waisa usukhe, nongbo bike nadi hwnwi rok dagibo, phiaba swla saimanwi se tongo, bini family aswk chukya, phiaba salsakhe swla, bobo bini chalai rokno nugwi, bike paiwi rodi hwnwi bobo nogo saiwikha, swlano bini ama hai hwnwi sawo, sakla, bui bai ta bataidi, tei buini no nugwi bo ta khabaidi, chini kwpalo je swijak tongmani si, baino chwng khushi khe tongna nango, nongno nugwi saimanwi tongo, chini nukhungo bobo haike cholewi tong, chwla bini amani kokrokno khwnawi, haino bwkhao thwksa kahai wngjago, haike jorani simi kheno, chwla bini amani kokrokno bwkhao nangjagwi, bo tei nogo bike rok sanliya, bagwi bini bwrwi bono, ageni kahai rokhe aswk khakaliya, haike haikeno bwrwi bono sak nangya khaiwi yakawi rokha, aswk 6 year bobai relationship tonglaimani, bwrwi bono kwrwi bigra, bwkha haike bike saka rogo karowi berairoi manya, hai hwnwi chwlano yakawi rokha, chwla bini bwrwi no kwbangma no sawi buchi rwna naikha, phiaba bwrwi, bini life tei kifilwi phailiya, haike bwrwi tei alka chwlabai thangwi paikha, tei swlani thanio khe bike rok tongo, haike bo bini Hamjakma bwrwi no, bwitei alka chwlarok bai bike sakao kasawi beraijak rok khe nugwi,
Asa kheno bwkha kosto nangjago. Asa kodokma 6 year bobai tongwi phaimani. Haino kalaisa khaiwi se yakawi rojak sibo. Teisa laki saphano bini bwrwipono abo hairok khe yakawi rowano hwnwi rok wansogwi manya. Haino asa kodokma bobai kwnwi khe tongwi tonglaima rok. Jono waisa kaham hamya jorao logiri laima rok. Bwkhani khatijak imang tongmarokno. Jono waisa salaima rok. Haino srapsani bagwi se dalar imang wngwi thangbai sibo. Jela haino abo hai aigini laiwi thangjak kokrokno muitomannai. Asa kheno bwkha kosto nangjago. Phiaba jesuk bwkhao kosto nangdi. Tei nwng jesukbo o borokno mana khaidi. Thangnai borokno tei narwgwi manya. Aw bini sak mangkhe nungbai no tongano. Phiaba bini bwkha khe tei alka jagao sogwi tongwiyano. Aw sana thangka hinkhe abono thangnai borokno tei mana ta khaidi. Jesukbo bono mana khaiwi lab kwrwi. Bo nungbai tongwi tongphano. Bini bwkha khe agebono nungbai hakchalwi thangkha. Abono tabokni hamjakma rok. Tamono se hamjakma hin. Puila o khe bwkha kobor chawi phunugo. Paithako khe o borokno teisa yakawi klangphio. Hinkhe asuk jrano tinini story. Noroko story no khanawi bo bohai wngjakha comment khaiwi sanani tapokti. Tei video no like share tei subscribe khainani tapokti. Ano bonorokni dara eba manai hwnwi wansogwi sapur khailaidi. Tei bonorokni hamjakma manai. Bwskang next time o video katal tubui manatwi. Hinkhe asuk jrano hambai jora rowi video no paithak jora naima bagwi.